Irigak taarpad mo, di ka kuma ipalubos asyak ket masulisod. Ubukaan uon tiyak bineken tipigsa iti dalan anak tigat sikat inanama ugasan na iti darat tapno siya tumawag saan laeng ato'y sakak di may poroken iman paray raye tuy kararwa tapno adda sila amang silag iti tao ti along daytoy abyan ubukaan uon tiyak bileg ken tipigsa iti dalan anak tigat